matata yeba mama matoko yililunga tata nzambi kutubana ngantangu na konso muntu akana wakubama kadi vele yelumbu jampa sike kutuzinyilanga ndana mbanilanga kufatikala wakuanga muntu azaya konzambi unu kan vuil kan salila kadi tutwa wantangulu yensasulu mudah-mudah kutulu kisakali vile yedum campas kitulinga kanda siku tutatangulwa suka yenkotela mudah-mudah kutulu yengesa kadi nanga kasadilanga muzolito mfumo mosika kasadila muna kono kikyo babingi kababuigi tiko kan sikim pombi bukatele zo muna kono sokila diabu yetangwa hari to tudo tukumata sivika kibele zo kingangi mambo mapele matani takasi yani kazuri kuikila kafuti kalan kiasi kafuti kalan konsultina kafuina furi kan sikim pombi bukatele zo muna kono sokila diabu yetangwa muna pange wateke takimbang kasalo ini namun tentang ya wadong matai ya wadong yowan ya wadong luka ya wadong itu cuma mau buka karena pas karena dia mengisi dari atas semua timbang muna mang memotel timbang tumak sikit saja be kali be itu kalanga motel timbangi kulu muzila kulu mufuda hina go nanga kasalilanga kumuzole basi nitola mo mangambi kitiki ntoli kitiki ndandi kitiki munkwiki kafutikala wonga muwaga masuku kadi wakati nambo wasila masilo karampasi kana wete mujishidare kakasuwa Bapak nggak mau pergi bulan, mau itu mau longi mau kuikile. Mungkin soalan itu yang kuikila, kuik saya itu mau kuikil. Mau ya sih sama orang sama, jangan bisa kalau bisa itu mana makin saya mandi kini masa dari alam, kini masa dari alam, jangan sih saya. Jadi buat ping kita dari mandi. Kata bukan pas karena wete mui sudah ada kata sebelum bangun. Mana masih di tensi dulu, kalian masa dari apa? Jangan lupa saja. Kalau boleh masa di depan ini kita akan kalmata. Jadi kalau pakai apa yang mama, tuwili tanggulo, itu tuwili sasudu kwa mama lo. Jangan zalmi untuk kebaran tangu mulu kalau bama. Tadi bila ilmu kampasi, kutubi milara kita ngambari milara. Apabila nikara baku bama, lu mungkin apa kikuira, sudah dia kiu, boya kuikira. Tadi ya tajamban, kalau ferizalba, sarila mana mau sudah mansidi tajamban. Kutikala wonga muwanga masumu kadi kwansambu ndona wapelela mutima sikamona nzalo tanga kutogeni ngambi futifele santima ni mana tomona nzalo mamu mami matanywana kasi nzambi zei chilu na kontla jao sero kangeye wataki mbangi Leli kala kuru munjira ko kuru mufuta kadi nanga kasadilanga mfumo dole to mumosa kasadilanga ngatu wili ntangulu itu wili sasulu
ili luku sulu twakuiza kwa betu tukatoko ndumba tata mama nzalo na wakuba mambo betu ina mbote takala bakanduenga vote bakala bakanzailo itwakala gonga mbanga masumu kadi ntemo uisidi kasi betu tutobelezona kama bangu matonga kasi yango luiza kuntemo matemeleswa untema nzambi Yesu na mfumo wa Yesu Kristo muna mwenye muna betbaoso devo mbote ka kuishi hata sadila ya santi mayamoso no imana tatamlanse kuna tubuidi ntangulo tubuidi nsasulo komantera kan tukomanga na tukarta yo kabi kanan ram kutujati sanga na tangula woso no asoto kala bakubama mundu mabini meleza kansi dipundu da beto swabana diamu kato kutelele diamu na vengi vodia mote basi bayana kansi vodia ngi bado ke no ayeto na kumbai stote diata na bonsu na bala na matai kadi bazeli ke kimbai se dikenki devonge wena mukumbai se kutikala kibeni mbangu ya mbote mbangu ya sikila ina ile ya kabati ina ile ya katakanda ndio kuna kuja siku katikala gonga mvanga masumu kaninga ngi wana wavelela beto kufelelisa tukala kumfuzi mwe kama samira hadi kumbeni kala mfuka yezandiko ngambote takala hadi mfuzi mwe kama samira mtango asuka ye mtango ya kokela ye mtango ali ko mtango nsarulu ko tujamu banga tekalo makata ndambi adede kubila kanako nzambi samu bayani zituka zitusalila devo dina bo kaya na sibe tufumu masambila kaya nzambi kazola na masumuko nzambi una mabelela una katuna maminiko imama katulele mkumbase yo mwana belela amen. Amen. tosalela nzambe pamba te basi ezali koya bible oyo tozali kotanga bazo kotangela biso ezali nde kolakisa biso nzela ya polele ndenge nini mondimi akoki kotambola okoki kosalela bakonzi mibale te mosali akozala bapatron mibale te yango wana tosengi na biso banso toyeba ete okoki kotambola te lokolo na nzela lokolo na zamba tokoki kotambola lokolo na nzela te to lokolo na zamba bato mingi ya solo tozali koloba moto te landimi nano te moto oyo andimi nano te toyeba na malamu ete likambo na likambo ezali na ntango na yango epi moto na moto azali na ntango oyo motema na ye kofungwana akoti katikati ya ndako ya Nzambe akomi mpe mondimi biso banso babanto yawa tozalaka banani bato bayoki likambo lokola batondi si bango bandi koyoka okomi mulandi obandi kolanda babandi koteya oti nsima nango okomi mondimi soko okomi mondimi okati nda ya lobi ata pasi ata bisengo na kosalela tata Nzambe pamba te ntango wana bakotuna yo eloko nini ekotisi na kati ya ndako ya tata Nzambe okopesa ite oyo nayokaki boye ube likambo namonaki oyo yango nebetaki ngai na motema na yango likambo